Аԥхын гәымза 27 ауха Гагра араион Арасаӡыхь аҳаблаҿы аӡын мацәыс ыҟан, аԥша ӷәӷәаны иасуан. Уи иахҟьаны Урыстәылантәи ареспублика ахь афымца лашара аазгоз ацәаҳәақәа ирыҵагылаз аихатәы шьаҟақәа хԥа аԥхасҭа ӷәӷәа роуит. Убри ашьҭахь афымца лашара дырцәар акәхеит. Амашәыр аныҟала инаркны ашьаҟақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп, аха дара рышҟа атехника знеиӡом. Убри азоуп атракторқәа рыла амҩа аҟаҵара изаҿу, амҩа аныдрыцқьалак ахаҳә ықәԥсатәуп. Арҭ атракторқәа ааргеит аҽгәарантәи, уи иахҟьаны уаҟа изҿыз аусурақәа аамҭала иаанкылоуп. Ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамчы анџьныр хада инапынҵақәа назыгӡо Руслан Кәарҷиа иҳәеит, ари амашәыр иахҟьаны араионқәеи ақалақьқәеи рҿы алашара шыдмырцәо. Арҭ ацәаҳәақәа Урыстәылантәи афымцамч ааргон. Уи ахархәара зун Егрытәи афымца станциа аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анцоз. Уажәы ашьаҟақәа рыԥсахразы апроект аус адырулоит, амала раԥхьа иӡбатәуп аихатәы шьаҟақәа, мамзаргьы аихабетон иалху ашьаҟақәа ракәу иадырсуа. Аихатәы шьаҟақәа ракәзар, Урыстәыла иҿаҵатәуп, анаҩс иаагатәуп Аԥсныҟа. Руслан Кәарҷиа изгәеиҭеит, ирзарбо аусқәа маншәаланы ирзеиҿкаар, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шхдыркәшо мызкы иалагӡаны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.